Teman-teman, selamat bertemu di DLP Toraja Channel. Teman-teman, hari ini Kamis 22 Juni 2023. Saya berada di Tokonan Dusa Bandung, Hulu Salu, Tanah Toraja, dalam menghadiri pernikahan Yesni Aprianto indeh dawa abuah kalau kunnah tarong komasi. Teman-teman, inilah dibuka aba-aba manikina langi itikil langapet dirowanna bakar Agnes di Tokonan Butu Sepandung, pada timuka aba manikina. Mari kita indeh bangkur rande-randean pada jangan terlalu cepat. tiroan pulawanna indeh tarampak pak Korean sumangaa diyong telili inah pada ngadisa atandungu pada mangkana de pemerdindan nenek emangan nasangka atau dolo lentenan pani kuatna mah totoi langi ipa agantianan pulawanna pahkapanna tiumpa ami indeh tosa ngalengko ilana indeh tosa ngape manakana rampo ulan dohorangan ni indeh simbol ngomanik ulang kapa atau nani indeh lokol loerara Mama apa ilan kulang kumaning inamatin do balian pailan sane ekan daure tak orang yarang salah kok deh. batu rupanna ikilna pantarisan makaraengina indeh gaya ngadia runa indeh sarapang di mata pindanna anak bangun luasan ka di lindeh-lindena gaya ngana tomang rapui talanga sarapang makaritikna sangkapunan ao tiumba apa danga di gandang batu dolong badanga di silana manda ayah onaloni kada nenek bintin iya tulang adan nih bisa ratona potau bunga na alon nih dangalah mali lutindo daw banua nenek daw tongkonan todolona susi sangka adian nani pa apalungkun tomatua mangga na toe ulang na sa lungkun lampa iko simbol manik iko lokol loerara tumamma apa ilang kulambu manik ina matindo walian pailan sane kanda wengata murang yarang atak peduli lagi mari kurang pasana bangun mokoh dia mamai mokoh dia mamai belanda indeh gaya ngadia ruhu indeh muhane sangkalak ma'amu indeh lang sang pa'ayu anakmu diumba amuh diuluba abah ombo ami pantarisan makaraengena lamu kalak pahparaya langan laun nalako lana gente itu sama sambat ayokah kan daure lalangan ko si pamatua itu mularit ke ko si pabantu kalurungan na laun tua abara amulan nasa kata masawan si barungo laun tongkah kinandeh nane etang karawan tamatan dasan si kore Corres
sumangana tomerapuy dalang sampa atau nini parayakna tosang kapunan kurre sumangana kaya kaniar sampa atau nini parayakna sarapang mata pindan kurre sumangana Allah ditanda balong sama aparayan nakul dito di biro. Kurre sudah. Tabe bulawan tinggal yang pokok aku siman rara kanan kay ringko. Tabe bulawan mak dandan siman rara mak paran-paran. Tabe paran din naton ko siman tang dan nade pangalion. Tabe kasal lebarin di siman kalan dukaan di angka si loloko la lamba la kayuan. Mari piko tulah kalaki irapa koran di Batara. Mari piko uran di langi irapa ko tanah atakan di Batara da wallo da mumallu kullu aparang apa ko mainaw kating pura-pura da amuh tingkat daenda. Mangilala ko buang di matua. Mangilala ko buang Yesus Kristo, mangilala ko buang apa nama sallo. Tulaki tingaya mo ko ako sande isa de kanan kay ring ko ang maatunduh maleso. Angko matang salah-salah angko ruseng giri. Lakutun dan tomammaa alhumasero pindana lakuru yang atau mengindo sangka ama basebana yang anu kebunga melolangi sangka ati pamula losot di Batara alu kunah harapan kapaa sangka apa asulian Allah ada nah kasus hitam mende basse situ ke Arab pasaladan nah parando di kapu pangloluan na ditok dia kilo apa makamban di manina tengkai kalau orang dan di pudukku natang alaman dak mau kupala kolong tang labintin ku poring di isunga tangkan marendeng lah tua masa ya kamu nenek mangan nasangka atau dolo pangalentengan panikuan mairing dawan na buang di tanah talo to sampai batu batoko laku pak buang isan darandana laku pak kolak isan dabiring na naya orang pasundun nila kalolong na lang pao kuwi bendaw nanda buang amatua dawang bahna suhu buang amangka umbal lino kalua umbalung bangalangi itu paunganan kamu mau buang apu-apuan kamu mau buang basi-basian kamu mau buang ama rinding ma kamu mau buang ma akulang mudo tilangi kamu mau buang di erong korami di bulintong susar yang di sampah doti isu mga anak Allah ditandapan sama aparayan na kula dito di irong kurre sumanga anak padang adi sa tanduk sama aparayan na tanah di aw kurre sumanga anak indeh tananan samba sama aparayan na indeh limbu balana sondong dibilang sa alina yung palindan na sangka di patunan na inde nanda bicara alukuna rahmanan kapa sangka apa asulian Allah pasaladan na parandoi kapu pangaloloan na dito ko dia kurre sumangaan inde simbolo maniki
sampa atau dingi parayan nak indeh lokol loirara Agnes sela abi sirek den paagantianan madatuna malu teh di saabuno indes di lolowan anna lobo di dendeng anna paisa di lolowan daw bahwa nenek dah di dendeng ilan tongkonan todolo inde simbol mabalik inde lokol loirara atau di lolowan lamay tongkonan tolo tondoko padang di palesan tola tondoko padang nasi nenek pak lolosukan daw rin na tongkonan kelompok ilan padang di talion no tahlaw tondoko di gete natara nakasangka sinene mangan nasangka atau dolo pangalintenan panikuan na gonggang arisado ko paagantianan madatuna anggan nah kamu lokol loerara bagi ito siyos solang may tongkonan asapin turku tarko turiyangan na tongkonan pakasingan na padang alipin turku tangan karisar ikataw kanya katabere na itongkonan na inang padang alipin kasingan na padang umpo ada na nenek na boleh ni tongkonan umpo sangka na tudulo na po tao bunga ada anak sahuran dan sangka sumardik boleh ikoh lokol wairara taruh beturi yang anak kotongkonan na talong padang dirante talong padang anak taranak sangka si nenek rangke tua to agro kinaan to kulla abirang parang to di lando lalan itu ilang kapa tahunan itu na itu na kamat adok kebuntun na bon itu na ilang da atondon manetena sindana po lolo sugan daurena tongkonan sawangan na tarung turiang na tongkonan abir kahalamay padang alilay laku lambi padang anak si nenek bato tuai laku dete tongkonan na todolo lentenan panikuan ilan padang anisa atandungo lamay tongkonan puliliti tongkonan tanete tongkonan pakalima tongkonan buntu tongkonan kaleo panggaman na makambat banwa nenek mo paning paatok ko na tumuputaw bunga ako si kanende mulawan ni laku lambiin padang dito Raja Utara padang mangka di sese arusan tiba adua ure mayanga tonna allo angina tonna kulla apiram para na di gete to Raja Utara iko simbol memanik iko lokol loirara taruh keturiang ada kotongkonan na neraba ilan padang di kondon langit to dayah tondoko di GTE nanay bendan to di kola tununguhane sine malok paagantianan madatuna di GTE to turun sang malate dong tomel lao sang pangkung karambau ke demi angin mangiri bara tiba turan na taranak sangka tongkonan na kaparengesan lolo sukat daure nako tongkonan apa masilan padang di angin ni padang na sinenek taki abasi padang di posan dan waina di GTE tongkonan na umpo pata tarong kemalia umpo menang abadua kumila kalian tongkonan na ne epaseng kong tongkonan kaparengesan taruh koturiang na tongkonan to kaluko ilan padang di bongko tumpang adatu taruh koturiang na tongkonan talong ulan ta apong kalua ilan padang di randan batu pong kalua adara aku itu lawang na amasul idadi to pakoro-koron dorong ko basse situ ka to paitinti saungan na tonna paos sa abalatana tonna pa lututong mga to dolo di potao bunga ilan padanga di randan batu iko simbol memaniki iko lokol loerara makapan banwa nenekmu menimpa tongkonan tongmu potao bunga apa tamaman na iman itu kala kumala kolong laut dia ini ditondo kumay mo ito
ito pasali sangka tang mintin ni mani ko pulang ko pinawala pinle rito kan kapata kapayong kami to parang karwa apa indeh hiya banua nene utong ko nang todorong tang dalam pirat dan dipunung utang na nete dara toleng ko ni dilaku nene emangan nasangka todolo lentinan panikuan lang pasudon nila nolong na lang pakukui bek daw nanda sumangga ada indeh gayang adiar ro sampa atau di parayan na indeh sarapang ani mata pindan di linde na anang pangaloluas sangka Gesni Afrianto pagantianan bulan na biasa ditambah kaborong Gesni gayang adiar ro sarapang ani mata pindan na lamah hitong konan gandang batu pada adisilanan tola otondo ko pagkanali po pindan sinene wangan nasangka atau dolo lentenan panikuan para apadang paagantianan na digente padang nalili itallu kuring na tondo ko asi-asian na lembah abing tuenan na ilan padang di gandang batu lolosukan daurena tongkonan pak buaran na tarung durian na tongkonan busia ilan padang di palesan bati ikos seorang may tongkonan kayu wasiki anak atau situran dani lamai tongkonan sang buah padang di talion targo turi yang kata tongkonan sawangan padang di malimpu padang na sinene epawonga pangkapan na pangiri kidawan na targo turi yang kata tongkonan na parinting ito na tongkonan na sinene patotoy na tukalwangin tongkonan di para Tadi landuh lahan dito nilang kapa atau nandito kung apirang para tunna dito lang kapat ano kemon tunna mo na tunna nilang nakatundon manetena sedana ko manda kada situru diyo mo makbalaran ng paa bintin bisara bisa bungan na diyo mo maaranti ang tuloy mangka humong ko situru tomerrapo itan lang daw tikutambit na mananga banua Tumampa batakan siulan ng tosang kapunan daw tanga na sondongo na ditandabano Allah mayaw na dito ni Rongko kulla amabiya tadi unnula aburisan rindik alung masya pindan si pangalola bantang dan karasan na sangka ama basemana alung na rampanan kapa sangka pa sulyan aduh ada anak kasa si tambit paseh situ ke arah langan daun te poe arahna endeke dawote sondong umulawan na langan sito elima endeke sideken paraya sito elima tamararuna rampanan kapa sideken paraya tamararuna pa asulian Allah iya mo anu hubungan melaulangi sangka di pamula losot di batara tunna mende mereka padangan na sambira langi tunna rumangpan kapa diken bongkura digesti pemula tahun turun di batara Agnes Lakbi Sirenden di langan komi Konan lasi pangatua itu reke komi lasi pabanu karulungan dia memanglaran nampak narampanan kapa dia memanglaran yang tuyuk nampak sulian Allah bilangan untayan tua sanda dome puang ani matua lompiagi paraya sama-sama dome totuma para rakta lana polwan para arokopani supala ni masalah dua lana baku kinan dero kota nutuk tarunoni natin patomani menoupa di poupa paraya ni paraya namanda aporin na rampanan kapa bintin pamaki bintin na paasulian Allah na porimanda alu na puang ambuan na pamaki bintin sangka na puang basi-basian umpel tiongan ni surah madatun na puang matua umpel lalundun ni lontara makaraing na to kahumanan apa tumangkan na pasi kori puanga tae bisa atutolino lampasi sarakin talang mama tapi mak pasi sarak Dinno upa mipo paraya namanda sulu nate dong na binting bontong na karapau dinno upa mipo paraya namanda pangkung na baitora na binting bontong na gunde matua dinno upa mipo paraya namanda buyan naman na binting toban na kanu kuliar manung lau randa hubungan lau sa apeke tangke na lambat iko anak pasola dua batik makdem patomali ines sisola gesni
manda ako laong mamay hingga na nene ebintin ko laong betulang adan ni bisaraton po tao bunga narinding kami po ang matuwa rin ketampo na limbo na malayan kami rin kesapan minang alambi na pamama kami niyong kalimbuang baba na pamatindo kami niyong mataway tang sore-sore na masakira ni manarinding tondon to matangbi ang disusi kami niyo kumunto matawan mo sa lugan to mataway kendek allo kendek doan bilang ang bulan lang ang parayami kung kallo tangan lagi kusek palit doon na bulan kung nakatok mo na sugi pakla lusog na kewanan tekulang lalaki patulaku Dino hupa, ni po hupa baraya, ni po baraya. Lahum po sa kamilopin milian daya ng tumbuko-buko. At niya na tunglo na suji, malulusun na yawan ang ibelambi ipada mamalong po masapi, maakap pipi iba ito ora. Kalimbaw na pagugo, matumi paturo-turo kami batang ibigali. Kami salah ngarakai, anakin di kemuran na padang-analangan lupa na ba panaungan. Malunggo surang di kumalungkon pariami. Sito koto kepuntim di sinulinan niya lahumi. Dalemi si sama puso, luani si sama tingko, paremi si sama tim. Denno upa, nipo upa, paraya, nipo panaya. Lasus ikomiton na nenek, nipo nenek, lating komiton na duran todolomi. Lamanda ondosok dua uman daw malangka ada buntu. Lauran dungutan nupel lalundunan daw layu menapong talang kota nete. Benjong anan na tau muda, pel lalundunan bulung apa-apa. Dak na rakbay tali puru, dak na opoy, pariyama. Kuray! Sumanga na, alugo masero pindan sampa atau ding parayan na sangka ma masibana. Tumarang banan kapa sola tomendalian na tabi maadok ko mo kami. Kedua pengantin bersama orang tua nih silakan dulu. Jangan lupa di like, di subscribe, di komen. Jangan lupa dinonton DLP Channel. Harus. Ada yang Teman-teman, terima kasih telah menonton pernikahan adat Toraja, yaitu pernikahan Desni Ardianto dengan Agnes Lakbi Sirenden yang dilaksanakan pada hari Kamis 22 Juni 2023 di Tokonan Butu Satandung, Ulu Salu, Tanah Toraja, Sulawesi Selatan. Inilah DLP Toraja Channel. Ikuti terus, tonton terus. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Thank you.